Oke guys, ini lagi sama gue di sini. Sekarang gue mau unpacking kiriman tapi nggak tahu isinya apa. Judulnya unboxing deh. Dan kita buka sekarang ya. Gue juga penasaran. Ini dikirim sama orang dan gue juga dadakan tahu udah nyampe aja atau isinya apa. Oke, kita lihat. Ular guys, ular isinya loh guys. Ini isinya ular venom. Lo lihat-lihat sih bentuknya kayaknya boiga ini, boiga. Kalau nggak salah namanya Boiga Dendrophylla gemicinta. Oke, coba buka ya. Tapi sebelum gue buka, gue harus safety dulu. Gue harus pakai hook. Tapi karena di sini gue nggak punya hook, gue punya alat emergency. Pakai ini gue guys. Hanger. Dan untung gue ada punya gex yang kosong, nggak kepake, bekas teh pucuk kemarin, ular pucuk. Ini punya ular pucuk kemarin dan bekas langsung. Gue taruh sini ularnya. Kita buka guys, ini ularnya. Gue orangnya takut buat free handle ular-ular seperti ini. Ini ularnya guys, bisa lihat. Ini Boiga Dendrophylla gemicinta. Lokalitinya Sulawesi. Keluar seperti ini. Oke guys, kita masukin ya. Nah, sampai di dalam aja, jangan di sini. Oke guys, nah ini ularnya udah gua taruh ke dalam gexnya ya. Ini ular jenis boiga ya. Nama ininya Boiga Dendrophylla gemicinta. Nah, ular ini termasuk ular yang mempunyai bisa ya, venom gitu ya. Tingkat venomnya juga setahu gue medium, dia masih di kelas medium ya venomnya ya. Untuk lokalitinya sendiri ini setahu gue juga dia dari Sulawesi ya, khas dari Sulawesi. Ini ular dari Sulawesi lah ya. Dan orang-orang anak reptil biasa menyebutnya dengan nama black boiga. Nama latinnya Boiga Dendrophylla gemicinta, bukan demi cinta, gemicinta. Oke, sampai sini dulu. Nah ini ularnya, cakep kan guys. Nah, gue juga bingung ini yang ngirim siapa, tiba-tiba aja datang langsung ke alamat Ogut. Ini awal pertama kali lah coba ngekip, entah siapa yang mengirimkan barang ini. Masih misterius sebenarnya, orang yang mengirimkannya misterius. Oke, sampai di sini dulu ini unboxing aing.